ЦӀийндена и хӀума ца деза, амма зудчо и хӀума до. Амма цӀийндас и хӀума ма де ца олу цуьнга. И дан мегар дуй боху. Ӏатикат бохуша Ӏумаран зуда хилла-кх. И Ӏатикат пхьуьйра ламазе йоьдуш хилла жамаӀате. Пхьуьйра ламазе йоьдуш хилла жамаӀате. Амма Ӏумар вуй, цунна дезаш ца хилла. Цунна ца дезашехь йоьдуш хилла. ТӀаккха Ӏумаран кӀант Ӏабдулла вац цо аьлла, хьенех аьлла, хӀун боху? И шен дена ца дезий хаьа хьуна, хьо цига яхар, пхьуьйра ламазе хьо яхар, Ӏуьйра ламазе яхар. Хьо хӀунда йоьду цига аьлла? Ӏатиката аьлла, шена дезаш ца хилча, тӀаккха цо соьга ма гӀо хӀунда ца олу аьлла. ТӀаккха юха Ӏумаран кӀант Ӏабдуллас аьлла, и хьоьга Делан элчанан къамел бахьана долуш ца олу хьоьга цо ма гӀо аьлла. ХӀун къамел ду? ХӀун къамел ду иза аьлла? Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна зударий буй ламазе баха лууш балахь, ла тамнаӀу, уьш буха ма толалаш. Ла тамнаӀу имаъ Аллахи масаджид Аллах. Делан маьждигаш дуй, цара уьш буха ма толалаш, бахийталаш уьш аьлла. Царна баха лаахь маьждиге ламазе. И хьадис бахьана долуш ца олу хьоьга цо ма гӀо. И хьадис дацахьара, и Делан элчано дина къамел дацахьара, хьоьга ма гӀо эр долуш вара аьлла. ТӀаккха Ӏатиката хӀун аьлла? ТӀаккха цо ма гӀо аьллалц ша гӀур ю аьлла. И цунна ца дезий хуушехь, цунна ревность юй хуушехь, йоьдуш хилла Ӏатикат. Нагахь санна цо шега ма гӀо олий, тӀаккха ша гӀур яц олуш хилла. ТӀаккха бакъо яц цунна яха, даже маьждиге яха. Цо хӀун гойту? Масала, хьан цӀийндена и хӀума ца деза, но цунах цхьа девнаш, питанаш хуьлуш дацахь, цунна ца дезарг дан йиш ю цуьнан. Амма цо ма де аьлларг дуй, и дан йиш яц цуьнан. И мел чӀогӀа шена дезахь а. Иштта правило лаьтташ зудчунний, цӀийнден юкъахь.